Well, is mór an iarán go bhfuil mé an seo bhain tá na síoiltear lasa níos ach gur bhúg na síoilte Beidir mar dheall ar nathrú ar roide. Beidir mar dheall ar an méid báiste go bhí an nílas a gcuin go fólach Beidir é agus gan áras an méid báiste tá gcuin tá sé an mar tá gach tá aimseir ag athrú tá is ag gach duine an seo é sin. Ach dúirt Bertie Ahern de Trevor Sargent sa dul I mí na Marta 2016, I'm not responsible for the planet, as the deputy is well aware. So, you know, sinna méid a dúirt sé de Trevor Sargent agus é ó cheistú faoin athrú a rád agus féile na planana a bhí ag an rialtas go nám sin an méid carbon atá san atmosfér a laidú. Bidir na rudaí a scanlaí a bhí ráta riamh sa dál I mathúramsa. Níl mé Freagracht as an planéid. So, cén fánach raibh sé Freagracht as an planéid? Mar bhí ceann eilige, Beidir? Just Beidir é, tá sé sin. Planet Bertie a le John Gormley an planéid sin. Uair amháin, ní raibh planéid eilige Beidir, ní raibh. So, cén plán a bhí aige mar sin don cinna déine muna raibh an planéid seo sa bhfolta. Cén plán don planéid. Cén plán a bhí aige don cinna déine nuair a bheith an teocht Beidir ceiricéim níos airde ná atá sé inis. Cén plán a bhí aige don muintir Corcaí agus muintir Limní agus muintir Garman agus iad faoi uisce. An meid anam nua acu an tír faoi tun. Ní raibh aon plán aige don tuchaí, mar bhí is aige nach meid sé in ufaig ag an am sin. So bhí sé dírithe an céad manacha nua eile agus bhí sé sin tábhachtach, agus an céad scoil nua eile agus bhí sé sin tábhachtach freisin, agus an céad toghchan eile agus bhí sé sin tábhachtach freisin, agus sin an méid a bhí I gceistige. Ba chuma leis faoin athrú éaráda mar ba chuma le formhór na daoine faoi. Níl siad ag smaoinemh conas an phlánéid a cumad slán túil agus sóbhólta, agus mar sin níl sim ag aon pholatóir sa dul faoi láthair san athrú éaráide. Níl aon sim ag aon pholatóir sa dul in ár duchaí mar cinna déine an bplánéid seo. So, you know, that's pretty amazing, right? Níl aon sim ag aon pholatóir sa dul sa dúchláin is mó atá roin mar daoine, mar cinna déine an bplánéid seo. Ceapam go dig a míad é sin níos fearnis tar éis an mí atá caite goin. Dus go fearr gachar limnaí doras agus bhí bailla uisce ina dhé. Ní lisa go an tháinig mé ar n'idirlíon. Bhí doras linne agus bhí fealla uisce mar díreach mar linn snómha ina dhé. Bhí daoine ag snómh sios bóthar Oliver Plunkett I gachar Corcaí an seachtain se caite. Tá Ileán inis bó finne I gcondé na Gaillimhe, beagnach gartha ina gá Ileán. Agus hit dún san uisce thula mé a réir go hit dún sin uisce I Corca Gíomhna. Lisa gom céin an bhfuil go céin dún. Oh, okay. Yeah. So, cad dhéananig tú chun maith a chasant sin an ceiste tá ar béal na daoine. Agus tá na háirí agus na polatóirí ag dul thart sna wellies ag rá go bhfuil si chun bailí a thógáil agus dréanacha chur ann agus tá siad chun iad a thógáil na nach cathair agus mar sin de. Ach bhí iomlán an cart ag an tar Brian Hayes nuair dúirt sé an seachtain seo nach féidir leis an rialtas an tír go léir a chaomhnú, mar tá sé do dhéanta. Tá an aimseir ag athrú chomh topic sin nach meid sé ar chumas aon rialtas ar an domhan rudaí a chumad mar atá siad.
Dúirt Jim Power, economist ó Friends First agus colúní san examiner inné, go gcuireann sé eagla an méid airgid a méid i gceist food an domhan chun go mbeidh den ann marthdal leis an athrú a roiide. Agus sé an iarnas gan rúil nach méid den ann fálam chunas marthdal an blanéid seo má héan an teocht níos airde ná gachéim níos airde nátá sé inis food an domhan. Fecin Olí mór le rá James Lovelock Down a meid in ann 1 mhilliún daoine chomh an saol, agus tá 6 mhilliún an domhan inis, agus tá an uimhir a bailla go dtí 9 billiún. So cé hiad na daoine a bheith fáca, sin an rud. Tasa nó mise. Cé hiad na daoine a dheog bás, do fáistí nó mo fáistí. Conas a dheog sí bás. Coga, nó foréigean, nó ocras, nó tart. Cad a cheapan tú. Ar bhá leat an tachaí seo, níor bhá. An féidir leat aon rud a dhéanamh i gcuine an athrú a roiide, is féidir. Caithimid 8 nó 9 faoin gcéad den carbón atá san atmosfér a thógant amach. Beidh sé ionteach deachar an méid sin a dhéanamh, ach í bhfad níos éasca níos agus níos acmaníoch níos nó níos déanaí. Agus í bhfad níos éasca nó marthdal phlánéid atá faoin uisce nó ceiricéim níos teo nátá sé inis. Tá sé deachar an carbón a thógant as an éiream agus as na cuilte. Agus féidir an carbón a thógant as an fuinneamh. An tain clí gur féidir linn an carbón sin thógant amach as an atmosfér nó arbh fuinneamh a dhéanamh i slíte nua, mar bhí méid ar grá. Chun fuinneamh núicléach rógéir do tír atá beag mar táméid. Fiú nach méid deacrachtaí eile ag buint leis an fuinneamh núicléach, mar is ól dún, níl éon chill ag buint leis in éireann ó thaobh eacnamaíochta. Agus cumalinn mar tá an gaoth is fearr in Eorpa againn. Dúireadh mar tá an féir is fearr in Eorpa agus an im is fearr in Eorpa, tá buntus comórtasach a gcuin sa gaoth. Ach caithimid an fuinneamh seo atá fuinneamh agus fuinneamh tradiisiúnta ón bhreatain mór agus an mórrain a iompar ar fúd na tíre. Agus sin an fá go bhfuil pílón de dhí ar. Ní matlam iad. Ach ní matlam an tathrú ar roiide ach irid. Tá anna cuid rudaí ar an saol go gaithimid chur suas leo, mar tá bua eile ag buint leo. Tugann siad buntáiste eile dúin, agus tá na pílón mar sin. Tá is ag beagnach gach éon folatóir sa dál go bhfuil pílón nua de dhé orann, ach cé go bhfuil buntáistí eacnamaíochta agus comhthéil ag buint leo, níl éon buntáiste politicúil ag buint leo. Sin an fá go bhfuil na páirrtaithe nach bhfuil sa rialtas go hiomlán i gcuine na pílón, agus sin an fá gur thug an rialtas cic sa touch dóibh nuair a thug siad an aibh go léir do panéal na san ólathe go dtí go mbeidh na toghcháin thart. Tá is ag gach éine nach féidir an córas letrachas go léir a chur faoi talamh. Dearann an European Cable Association nach féidir níos mó ná idir 10 nó 20 km a chur faoi talamh in éon babhta amháin, agus caitheann an talamh a bheith cart. I dtíortha eile tá sé níos éasca le na pílónach chomh fada ó tithe, mar níl na tithe scapa ar fúd na tíre mar atá siad an seo mar gheall ar iriseoireacht agus aspa céile na ggóilóirí. Tá is ag beagnach gach peiletóir sa dól go bhfuil coimhlint mhór rompú ag éirí na pílón a chur faoi talamh in aici le teach Jimmy atá ina bhfuil Fine Gael ón Cleomháin, nó an líne a chur faoi talamh in aici le bríd atá ag rá go bhfuil si chun tríle bhaintá sin féin an am seo. Agus an pílón a chur in ár den lucht eile, ach go bhfuil an lucht eile cnag ag dúirse mar an ggéine agus a gealúnt an rud céine agus sin an aib. Agus táimid ag calúnt na milliún tuis go bhfuil an bhfuil sin orann. Calamid 3 milliún gach bhliain mar nach bhfuil an idirnascara túisgart deisgart a bháin a gcuin. Agus smaoinigh ar
an ineisteacht nach deacha go dtí an tír seo mar gheall ar an bhfuil atá áireann a chur isteach na PC infrastruchtúr banúsacha atá de dhí áireann. An raibh na palatóirí difriúla nuair a thugálamíd ard na croise an bhfuil is agat. nó na línta cuachta atá i nach cuaine an stát anois. nó an raibh na daoine difriúla. nó ar chreid siad na palatóirí agus is stát mar na credan siad anois. Béidir gur chreid siad sa stát agus ceap siad go raibh siad ina málda. Cheap siad go mbeidh siad an ann na buntáistí a bhí ag buint leis an forbert a bhí ag teacht a rint. Sé an differ ná ní credan daoine sa stát sna palatóirí anois agus tá imnú orthú nach mbeidh siad an ann buntáistí an inmh nua a rint ar scur ar bith. Sin an fó go gaithmid foiinemh na gaotha agus an córas impian an foiinemh a chur i dtasca an stát agus gach phobal. Sin an tain slí bháin go gceanóigh na daoine athrú chomh mhór sin agus tá an carta acu. Ach níl an fís ag éon phalatóir sa dul an córas letrachas nua a dhiaildún agus ní mór an ine mar níor chuir siad riamh tús le scéal an tathrú a roid a fiú amháin sa dul. Dúirt siad, I'm not responsible for the planet. Tarlíonn sé na Hoileáin Philippíneacha agus fiú nach bhfuil teach nó slí batha nó bia ag cuid acu fós tar éis an tsunami dearnach. Tá an buntáiste mhór ag buint leo nach bhfuil siad an éireann. Agus I am not responsible for the planet, as the deputy is well aware. Dá mbeadh an fís ag na palatóirí an scéal a dhiaildún go bhfuil míad go léir in ar gcónaí ar planéad a bháin agus go garróigh córas letrachas nua dún marachtáil níos sábháilta agus níos saibhre ar an blanéad seo le chéile. Béidir go mbeidh ré an plán a cheannach. Tá míad ag tógáil na céitar thógamar na 100 kilometer bóthar le fiche bliana nuas. Agus tá isaghain go bhfuil buil sláinte ú fósa go buintló. Fáin níos mó ná 3,000 daoine bás gach bliain mar coníonn siad an aici le bóthar. Agus beag feachtas sa gcuine bóthar a feiceam mar credan daoine i móthra. Is féidir leo na buntáistí a thugann siad eiscint. Dá mbeadh éon phalatóir amháin fiú amháin in ann picúir na buntáistí a bhaineann na forbert foiinemh na gaotha a féintáil dúin, bheadh an factas i gcuine pílán níos lú agus níos leige. Ach níl beag nach éon phalatóir sósta seasamh suas don aeróid. Agus mar sin ní mór an ine nach bhfuil éon tuiscint ag na daoine faoin na hathruithe atá de dhí orthú chun dulinn leis an tathrú aeróide. Is feib próineach idirnáisiúnta an tathrú aeróide ag teacht róthopaic don pholaíocht náisiúnta agus fiú áitiúil atá a gcuin. Cuireann sé sin brú oireann tuiscint don céadúir nach bhfuil ach éon phláinéad a bháin ann agus nach bhfuil ach éon clán air. Thuaidh Jeb Zano ó na Hoileáin Philippíneacha ar stalc ocras ag na cainte na UN i Warsaw an bhliain se caite. Han bheith in aonjí lena drathár nach raibh aon bhí itige le 3 lá anuas agus é ag chuirdeach a chlán trí na corp ina chathair dúchais tar éis Hurricane Haiyan. Go mbeadh an áit seo an áit inar chuirmar stop leis an díchéile seo a dúirt sé. Mr. President, I still believe we can. Agus déinteach siad ag an deire. Go mbeadh siad arás go bóras an bliain seo chun bart i dhéanamh céimhéad carbón a thógadh siad as an aeróid, gachéad stát as sin. Ma, is tasach é. Thosaigh Jeb Zano ag ithe ríis. So céimhéad a chuirigh an tír seo ar an mórd. An bhfuil is agad. Tá an rialtas atá gcuin ag iarú sláinú as gach bart a bhí déanta gcuin. Níl siad ag déanamh ach le den home insulation ní raibh sin astragan a bhí déanta sa ar tháinig siad ina fic. Bhris siad an ceangal idir carbon agus VRT.
Tá bille ahrú ar róide gealta le gá bliain anuas, ach níl sé le feiceáil fós agus tá si de go iriseoir amach gan éon target do 2030. Cuirt siad targus isteach do 2050, tuis nach meid éon teachta dóla atá ar an saol inis, ann ag an am sin, beidh si go léir faoin bhód. So cén fág bhfuil siad mar sin? Mar níl éon brú orthú, ahrú agus fetar friúil, sin an fá. Tá is acu gur chuma leis muointe na hÉireann, faoi carbon agus na Hoileáin Philipíneacha, agus Jeb Sano, agus Idir, agus na Curp, agus Haian, agus Ocras, agus gachard mar sin. A ní higann na daoine go bhfuil ceangal idir an scéil sin agus an aimseir uafásaigh a bhí againn an mí seo. Caithfidh an capalachú de ahrú agus sin an rud deachar. Tá sé suas dúin é ahrú. Nuair a dúirt Bertie Ahern, the planet is not my responsibility, ba chuma, linn, agus bhí is a gafa sin. Caithmid brú chur ar na palatóirí dailá leis an ahrú ar róide, níomháin le barrage agus bailí agus mar sin de, ach ag na fréamhacha an méid carbon san atmosfér. Caithfidh gach duine smaoinemh mar sisesan damhda níomháin sisesan mo chúna féin. Nuair a dúirt Bertie Ahern, I am not responsible for the planet, b'éidir go raibh an cartaige, is muidne tusa agus mise tá Freagracht. Gur maigad. Oh, sorry.